Masa pit balina, live lun ding hi manin maw. Oh, okay. Tuni pen khangnote kikhop ni hi na, Sani ni, tuni pen ni bangzah ni hi pa, kha ni kha, ni li ni hi na, khangnote i, ZCC khangnote i kikhopna pen online panin ah tuni kibawl ding hi na, tuni chairman a hong kiseh ahih manin ah Topa tung lungdam thu tangko ing. Kei ka minpi pen Lang Huai Kim hi na, kuamah ciatin bel U Kimpi ci a hong kisam maw. Ina, a masa pit balina Lai Siangtho mun khat sim ding ina, tua khit ciangin patna thu ngetna hong neihsak ding ina, tuni hong kihel thei hi. Tua le Pau Dik aw, Pau Dik nang patna thu hong ngetsak in la maw. Tua ciang ken Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning maw. Kawl lai hong sim ning mate. ရှမဿဲ ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 13 ရှမဿဲ ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 13 သင်တို့သည် ဤလောကအ ဆားဖြစ်ကြ၏။ ဆားမူကား အငန်ကင်းပျောက်လျှင် ငန်သောအရသာကို အဘယ်သို့ရပြန်မည်နည်း။ ပြင်သို့ ပစ်လိုက်၍ ကျော်နင်းခြင်းမှတပါး အဘယ်အသုံးမျှမဝင်။ A zom a hong simsuak lai ning. သင်တို့သည် ဤလောကအ အလင်းဖြစ်ကြ၏။ တောင်ထိပ်၌ တည်သောမြို့ကို မကွယ်နိုင်။ ဆီမီးထွန်း၍ ထောင့်ဇလအောက်၌ ဖုံးထားလေ့မရှိ။ အိမ်သူအိမ်သားအပေါင်းတို့သည် အလင်းကို ရစေခြင်းငှာ ဆီမီးခုံပေါ်မှာ တင်ထားလေ့ရှိ၏။ ထိုနည်းတူ သူတစ်ပါးတို့သည် သင်တို့၏ ကောင်းသောအကျင့်ကို မြင်၍ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော သင်တို့ အဘ၏ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေခြင်းငှာ သူတစ်ပါးရှေ့၌ သင်တို့ အလင်းကို လင်းစေကြလော့။ ရှင်မဿဲ ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 13 ကနေ ခန်းငယ် 13 ကနေ 16 ထိကို ဖတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ အခု အဖွင့်ဆုတောင်းပေးဖို့ ပေါဒိတ်မ လူငယ်ထဲက ပေါဒိတ်ကို ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ Ka le thungen ni le. Lungdam ung ei Topa, nangmah itna cinna kipnate nangman a thakin nong masak zel a, ni khat khin ni khat Topa, kal khat khit kal khat Topa, nangman ka sep ka bawl, ka hoh ka ciahna, ka zon ka vaihnate uh pan Topa nong kithuahpih nong ompih den a, tunin Topa aw, kal nih in khatvei ta ka nei uh ahi Topa, hih bangin Japan a om ko Zomi khangno teng in a Topa, nangmah maipha zong khawm dingin Topa hun pha khat Topa nangman hong ngahsak kik a, hun pha khat hong pia kik na hih manin Topa nangma tungah lungdam ko in nangma min siangtho hong pahtawi masa ung. Pa aw, nangman thupha hong pia in Topa, hih hun sung khempeuh Topa, a kingen ding thute ahi zong Topa, a kisa ding late ahi zongin, hih na khempeuh Topa aw, teci panna tuamtuamte ahi zongin Topa, hih na khempeuh Topa nangma minthan nading hong hisak inla Topa, ko hih teng hong kihel thei mimal kim khat ciat in a dingin Topa, lungkhamte a ding lungnopna, singgimte a ding Topa aw, tawldamna mun Topa nangman hong hisak ngiat ta in, thupha hong pia in Topa, hun le vai khempeuh Topa nangman hong makaih hong kithuahpih ngiat ta in ci-in Topa Jesu Khrist a min suang nangma khut kawk mun a suk kong ki-ap uh Topa ka Pasian. Amen. Amen. Sa hi pa tang Pau Dik maw, tung lungdam thu tangko ing ina. Tu ina, Pasian phatna la khat sa ding ina, ya, praise and worship hong makai ding hi maw, Lia Lian Cen ina hong makai ding ina, ama i computer pan hong hong hen la mate, hih ta chat box sungah pen zong a lamal om ina maw, oh, hih pan zong kimu thei ina, tua pen ei teng khempeuh bel i ni la mate, i omna mun ciat pana a ginga san in la, a hiang i aw teng khempeuh pen hong pusuak ziaiziai, kikim lo ziaiziai ding ciang a mate, tua la, hih ta le ai ke le Lian Cen sakna bek tawh maw. Ai sak ni ci, okay. お願いします。 Tum worship hi ngei kei na. Solo dan lo lo khat hi kei le ke lo. Ka le, ယေရှုကျောင်းသား mate tua pen, ယေရှုကျောင်းသား ဆိုတဲ့သီချင်းနဲ့ပေါ့နော်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်း ဘုရားသခင် ယေရှုဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းပေါ့နော်။ ကျမတို့ပေါ် ပြုပေးတဲ့ကျေးဇူးတရားတွေကို ကျမတို့ ပြန်လည်စဉ်းစားပြီးတော့ ချီးမွမ်းကြရအောင်။ Key pen kei sak a lemdan na san ning aw le. Na, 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 na. Sia pang. Ong hu mau, sia. Lamal bang ngah lo hi lai. Oh, kimu ya sia. Hih pen a ci miat sung, a ci miat sung hi lo ma. He, hi ma, hi ma. Bang hiam le nau khan BGM bek dan tawh ki om lo maw? Nau khan. BGM a la pai dan bel om lo maw? Kimu lo dan maw, ci pen. Hi lo e, tansin om lo ding maw, ci a ne. Oh, tansin maw. Oh. Tansin ni le la, YouTube pan hong ding. YouTube pan hong le le te zong kingah le ni na tua pen hong hong in la. Ei pen ei pan i aw teng maw kha. Tua, he, tua sakpih ci dan maw. Tua sakpih khawm ding maw te. Oh. Tua le kituak pen mah ni. Aw, kiza nai kei mate. Aw, nang, tua le, aw, nang hong hong ziau ve. Nang a hong le te. YouTube pan hong le te, nau pan hong lut ci sin. Hia screen share pai in la maw, advance a pai le cin audio share hi thei hi ven. Na ngah na tua dan. Na screen na share ciang. Oh. Share sound ci le cin. Khomli tong hi un la, a masa pen pen. A ngah masa pen pen. Internet, tua ai mah ve maw, bang ci ding ia, Zoom a meeting dan ciang la kisang ei nai lo, tua na cil ding pan ai ciang ina. Issue tawm ci ding om ai ciang telsiam vo, siapa, sia tuang mama a nau ngei telsiam pa ko maw. A lam ah zong om ente hi mah en gawm lel lo dia. Kiza tai pan lo le. Okay. Amen. Online ကနေပြီးတော့နော် ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းပြီးတော့ ဘုရားသခင်ကို အဲ့လိုမျိုး ချီးမွမ်းတာ နည်းနည်း ဘယ်လိုပြောမလဲ အကျင့်မဖြစ်ကြသေးတဲ့ခါကျတော့နော် ကိုယ်ရောက်ရာနေရာမှာ ကင်မရာမပြနိုင်တဲ့လူတွေဆိုရင် ပိုပြီးလွတ်မြောက်စွာနဲ့ ဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းနေကြမယ်လို့ ယုံကြည်ပါတယ်လို့။ ကင်မရာဖွင့်ပြီးတော့နော် စိတ်ထဲကနေဆိုတာဖြစ်ဖြစ် အဲ့လိုမျိုး နှုတ်ကနေဖြစ်ဖြစ် ချီးမွမ်း ချီးကျူး ဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ချီးမြှောက်ကြတဲ့ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ချီးမွမ်းခြင်းကို ဦးဆောင်ပေးတဲ့ လျံချန်တို့လည်း ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေနော်။ Tua leh aku bang hiam cih leh a huam thu ngen nuam hi tak ciang mate, a huam thu ngenna khat nei leng ci ngaihsun ing na. A masa phit bel a tuni hih bang hih Zoom meeting ah maw, khatveina, a khatveina hong kikhawm cil ahi i om khak ah leh khatvei beiset ni in la, nidang a kikhawm ngeisate om leh pen bel nunga mate ko ZCC pana kikha YouTube pana na na en kik un la, tha na la kik un la. Hong theih ding a na na hanciam ni ci maw. Ina tuni hong kah thak mi kua om ding i a mate, Sia Tuang Lo Ngal. I om kha dia. Hong kimeisan nai lo kong om kha dia. Pasian ci pen e, Pasian pen kua ia ne. Hei, kei hi ing ei, kong bang ua. Suan. Oh, Pa Gia Suan maw. Okay. Hei. A masa phit bel long khangnote kikhopna mate, Pu Gia Suan hi amah pen khangno tang Sian Kuni pa hi maw, hih bangin khangnote thapia nong kikhop manin a lungdam ung ei. Lungdam ung ei, Topa thupha ei. Pa hi ei, nidang ciang zong kikhawm zel lo. A dang tuni hong kikhawm thak a dang i nei i om lai na. Om kei, om kei mate, om kei a leh, hun tawm cilik hong ding in a, teci pang nuam hi ta leh mate, thunget tin pia nuam i om dia, thunget hi pen lo in a thungetna hong helsak un cia a gen nuam i om khak leh, hi tak a hong pulak le uh cin ci, hong pak ning maw. Minute 5, minute 5 sung. Grace Cing ung lut na le. Grace Cing lut tia le. Lut maw? Okay, okay, tu le man. Ung gen ning cei le. Sorry. Thunget ding om le, ong a na lo takin a ong gen khia uh maw. Topa thupha tawh ka nak ki-at thei in a lungdam koh di hi ei, Topa tungah lungdam koh di bek hi ei, lungdam ei le. Oh, okay. Na nak at cih ciang a, a bang ci dan a at? 31 ni na khat ka nak sung teng bang a le, i bang ci gen di a. Na si den in a maw, tua khit ciang i hat si den in. Khoi se ya ma le အရမ်းကြောက်တယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဒီမသက်သာတဲ့ခါကျတော့ ပိုပြီး ဒီနာ ဆက်တိုက်ခံစားနေတဲ့ခါကျတော့ ဘာပဲဖြစ် ခွဲစိတ်မယ်ဆိုပြီးတော့မှ ဆုံးဖြတ်တယ်။ အားလုံးရဲ့ဆုတောင်းပေးခြင်းကြောင့်လည်း ခွဲစိတ်မှုလည်းအောင်မြင်တယ်။ အခုဆိုရင် သုံးရက်မြောက်နေ့ပေါ့နော်။ ဟင် Topa thupha tawh a ni ni in dam han han in ဒီထက်မကပေါ့နော်။ အခုတော့ အနံ့တော့မရသေးဘူး။ လုံးဝအနံ့ရှူလို့ရ လုံးဝမရသေးဘူး။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း ဆုတောင်းကူညီပေးကြပါလို့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ။ Lungdam ei le nong gen teng maw, thungetna sungah kihel theih nading kuamah ciat in ciamteh pah ni. အခု ဆုတောင်းတင်ပြချိန်နဲ့ သက်သေခံတဲ့အချိန် ဖွင့်နေတာဆိုတော့ တကယ်လို့ ဆုတောင်းတင်ပြချင်တာရှိရင် ဒါမှမဟုတ် ကိုယ်တော်ရဲ့ ကောင်းမြတ်ကြောင်းကိုပေါ့နော် သက်သေခံ ဝေမျှချင်တဲ့လူ ရှိရဆိုရင် ဆိုပြီး အချိန်ဖွင့်ထားတာ ဖြစ်တယ်။ ညီမလေး ဂုတ်ရှမ်းရော ပြောစရာရှိမလား။ မရှိဘူးလား။ မရှိလဲ ကိုယ် တင်းလုပ်စရာတော့ မလိုပါဘူး။ ရပါတယ်လို့ အားမနာပါနဲ့လို့။ ဟုတ်ပြီ။ A dang i om lai dia. A gen nuam hi peuhmah bel thungetna hong hel un ci a gen nuam i om lai dia. Thungetna ken hong helsak vo. In ka tu teng bel thu dang sang ka thahat pah kei in maw, ကျန်းမာရေး dawng pian ing in maw, thahat nang. Cidam nading ka mit khawng zong nidang sang a hoih zawk nading. Miatsi zong, miatsi a ne maw. Ci pian in nasepna tawmtawm nong khai pian in deih bang pah kei in a pumpi cidam nading, lungsim cidam nading mate. Topa sungah cidam nading tua thungetna hong neihsak leuteh ci. Tua hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ing ei le. Tua hi a le, hih hong tinpiah, thunget tinpiah teng tawh, tua ciangin ah mate ZCC khangnote le ZCC pawlpi ah khangnote i mailam ah Pasian i hong zakkhiat nading na khempeuh te hi ta le maw, hi ta sang a kahte zong om, na sem khangnote zong om, tua ciang a Japan gam a suak in ah mate, hong khangkhia in ah tun pen nungak tangval hi ta khangnote zong om hi man ah, amaute zong maw, ZCC pawlpi i mailam ah maw, hong pau in theih nading, amaute ngiat pen a thupi pen, gam Japan om dang, a dang mite i gupkhiatna, bang evangeli hi zong, gospel hi zong thupi hi mah ta se le mate, Japan gam a hong khangkhia ngiat i naute te zong maw, hih bang a i kikhopna lakah nidang khawng ciang kihel theih nading thungetna zong phawk ding cih khat zong mate hong tinpiah nuam ing. In ah, tua hi ciangin ah hih thungetna teng khempeuh pen eimah ciat in ah thungen khawm ding in ah a tawpna in ah a huam in ah maw, Pa Khup Mung in ah mate, Pa Khawm Mung in ah thu hong ngetsak leh ci a, Topa Jesu min zong in ah hong zawn hi pah ning mate. Okay, ဆိုရင် အားလုံး ဆုတောင်းပြီးတော့ အခု ဒီနေ့ ဆက်ကပ်တာကတော့ ညီမလေး Grace ကျင်ကပေါ့နော် နှာခေါင်းခွဲစိတ်ထားတယ်၊ နှာခေါင်းခွဲစိတ်ထားတယ် အဲ့ဒီဟာအတွက်ကို မြန်မြန်သက်သာဖို့ရယ် အခုချိန်မှာ အနံ့မရသေးဘူးပေါ့နော် ပြန်ပြီး အနံ့ရပြီးတော့ သက်သာကင်းစင်အောင် ဆုတောင်းပေးဖို့ရယ် နောက်ပြီးတော့ ပါရှန်ရှိရယ်ပေါ့နော် ပါရှန်ကျတော့ သူ မျက်စိအားနည်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ရယ် ကျန်းမာရေးပိုင်းမှာ အနည်းငယ်ချို့ယွင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျန်းမာရေးအတွက် အထူးဆုတောင်းပေးကြဖို့ဆိုပြီး ဆုတောင်းတင်ပြတာရှိရယ် နောက်ပြီးတော့ ဆုတောင်းတင်ပြခြင်းမရှိပေမဲ့လည်းပေါ့နော် ဒီ ZCC မှာရှိတဲ့ လူငယ်တွေအကုန်လုံးကနေပြီးတော့ ရှေ့ဆက်ပေါ့နော် ဘုရားသခင်ရဲ့ အလိုတော်တိုင်း အသက်ရှင်ကြဖို့ မိမိတို့ရဲ့ ကျောင်းတက်တဲ့လုပ်ငန်း နေရာမှာဖြစ်ဖြစ် လုပ်ငန်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဘုရားအတူပါရှိပေးဖို့ နောက်ပြီးတော့ ဂျပန်နိုင်ငံမှာမွေးပြီးတော့ အခုပေါ့နော် လူငယ်လို့ခေါ်မလား အဲ့အသက်အရွယ်ရောက်လာကြတဲ့ လူငယ်တွေလည်း နောက်နောင်ပေါ့နော် ဒီလို ဆုတောင်းခြင်းဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် ကိုယ်တော်နဲ့အတူ လမ်းလျှောက်နိုင်ဖို့အတွက် အဲ့ဒီအတွက်ကိုလည်း ဆုတောင်းသတိရပေးကြဖို့ရယ် နောက် ဒီ ဦးလမောင် မလမောင်က မပြောဘူးဆိုပေမဲ့ အခုချိန်မှာ ဒီ 10 တန်းစာမေးပွဲဖြေပြီးတော့ တက္ကသိုလ်ဝင်ခွင့်ဖြေနေတဲ့ လူငယ်တွေလည်းရှိရယ်ပေါ့နော် သူတို့အတွက် ကျန်းမာရေးကအစ ပညာရေးအစ ဝိညာဉ်ရေးအစ အကုန်လုံး သတိရဆုတောင်းပေးဖို့နဲ့ ဆုတောင်းခြင်းရဲ့အားလုံးကို ကိုယ့်အနေနဲ့ ဆုတောင်းကြပြီးတော့ အဆုံးသတ်ကိုကျတော့ ဒီမှာရှိတဲ့ ပခုံးမုံကနေပြီးတော့ အဆုံးသတ်ဆုတောင်းပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါလည်း ယုံနာချက်ပန် Pasian phatna thu ngen ni maw. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Halleluiah, Topa, tuni nangma hong kepnate tungah, khangnote ahi zongin, Topa Japan gam sungah om, Topa Zomi khangnote hong kaikhawm in a nitak lamah hong phatkhawm sak in a min hong tuni in kong gen uh, kong nget uh, aw Topa Pasian aw, lunggulhna khempeuh nangman na thei hi. Topa Pasian nangman kote i thumnate, kote i deihna bek hi lo in a nangma i deihna bang le Topa Pasian aw, kote i lunggulhna sangin a hoih zaw pen pen in damsiam i ngeina pan sak ta in. Topa nong laitak in a Topa keimah zong ka Tuni nang kihelna tate Topa Pasian aw, hong kigenkhia Topa nangman cing in, a nakkiatnate nangman thupha hong piaksak in. Aizang siangtho nang piaksak. Topa Pasian aw, siavuante i bawlna le Topa Pasian aw, nangman zatu zahate thupha hong piaksak in. Ate Topa nina na tanu i Topa Pasian pumpite Topa ngeina bangin ah Topa Pasian aw, Hallelujah. Za thei a Topa Pasian aw, cidamna na piaksak nading ngen ung. Topa Pasian aw, nangman nasepte zong a sawt lo in ah Topa hoihtakin a sem kik thei a, Topa nangman kinawngkaina le Topa Pasian aw, nasepnate ah nawngkaina om lo ding thupha hong piaksak in. Topa Pasian aw, hong genkhiat mah bangin ah pasuan zong Topa nuam ung. Tuni in ah a beisa hun ah Topa Pasian cidamna na piaknate zong Topa sawt lo in ah damsia nang tho nang piaksak in. 2023 le 2024 tu Topa Pasian aw, ZCC a dingin ah Topa Pasian aw, makaipi president in ah zong i tel ahih manin ah Topa Pasian aw, nangman tuate ah nasepnate a zawhzawh nadingin ah na tapa tungah a kisam ahi Topa Pasian aw. Praise the Lord. Cidamna teng piaksak in, a mitte hi zongin ah Topa Pasian aw, a tha a ngalte a kipan Topa Pasian lungsim ngaihsutna pumpite Topa Pasian aw, cidam thahatnate hong piaksak inla Topa Pasian aw, nangman nangmah pawlpi Topa Pasian aw, ahi zongin a innkuan a makaihna ah a kisam cidamnate hong piaksak in. Amen. Topa Pasian aw, hi tengah tu kote tawh kihel thei lo ahi Topa Pasian aw, Japan gam sunga om na tate Topa Pasian aw, sanggam naupangte Topa tan 10 lai phi in ah Topa university kah ding ahi zongin ah Topa sang zom dingin ah lai phite ka phawk uh hi. Topa nangman a diakdiak in ah Samuel hi ta leh Topa ka theih khak loh uhte uh Topa nangman a lai phinate uh thupha hong piaksak inla, nangmah kiang pana hong pai ahi Topa lamlahna le nangmah kiang pana hong pai ahi Topa Pasian aw, laite lunggulh theihna le laite Topa a phi uh ciangin ah zong Topa nangman nangmah i hehpihnate ngah a, a kidongte a phi theih nading uh nangman pilna cimnate hong piaksak in. Tuni in ah Topa Pasian hih Japan gam sunga om ZCC khangnote ka hi zongin Topa Pasian aw, hih Topa hong pha ngei nai lo mun tuamtuam a om Topa leilu Hokkaido panin ah Topa Pasian aw, Leitaw Topa Pasian aw, Fukuoka ciang bangah Topa nangman kote nasep mabante nong pia a Topa Pasian aw, ka lung uh a dam hi. Topa nangman ka mabante uh zom zo a, pilna sinte na pilna semna hi zongin ah Topa Pasian aw, nasep silbawlte na lawhcing in ah cidam in Topa sumnu sumpate Topa a lawh thei bek hi loin nangmah ading Topa innkuanpih ading Topa Pasian khua le tui adingin ah thupha tampi tak a puak zo na tate hong suaksak inla, Topa hih 2023 sungah Topa ka tup ka ngimnate uh nangman tangtunna le lawhcinnate hong piaksak in. Amen. Tuni in ah Topa Pasian nangman ka gam uh thupha hong piaksak in. Topa Pasian aw, nangman haksatna tampi kawmkal panin ah Topa suahtak nading nangman sepna bawlna khempeuhte nangman thupha hong piaksak inla, ka gam sung uah Topa mipite i Topa Pasian aw, khantoh nadingin ah sem a bawl ding kumpi hoihte Topa Pasian aw, Topa Pasian aw, ki-ukna kumpi hoihte Topa Pasian aw, ka lamzawh nading uh le Topa nangman nong ukna, nangmah i uknate Topa ka gam sungah hong tung a, lungnopna le Topa daihna le kilemnate Kawlgam sunga om Topa Pasian aw, mi khempeuh tungah nong tunsak nading hong ngen ung. Tuni in ah hih bangin ah Topa Pasian aw, Sia Zam Tuang tawh Topa ko om thei teng hih bangin ka kimuh theih khop manin nuam ung. Hih bang hun phate mailam ah zong Topa tampi a sem zo lai dingin ah thupha hong pia inla, den ciangin ah amah hong genkhiat ding kammalte zong kote nuntakna ah Topa nangman thathak ngah in Topa Pasian aw, kilamthaknate hong piangsak in. Tuni ka hun ka vai khempeuh uh nong makaih lai ding ut in Jesu min tawh na khut sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 A kim in a thu hong ngetsak ahi Pa Khawm Mung tungah lungdam thu hong tangko ung. Topa'n a zah tampi thupha hong pia kik ta hen. Tu in a i ngaklah mahmah hi mate, tuni special guest in a hun pia ngiat a mate, ei a ding in a hun hong vaihawm ngiat a, inn zong ciah nai lo. Zoom pan a tuni lai thu hong hilh ding ngiat a, Zoom pan a hong lut thei ahih manin a lungdam thu tangko mahmah hang. Sia Tuang maw, Sia Zam Tuang hi in a, den ciang aman a kicing zaw in a mate, hong maisetna zong hong nei kawm hen la, Pasian kammal hong hawm thei hen la maw. Tua zong ngaklah mahmah hang. Keima i theihna ciang hi leh pen Sia Zam tawh ka kimuh masak uh pen amah hong pai lai kum 2019 kum mate. Amah hong pai in a tua lai bel khangnote zong, tua lai a khangnote i bang ia thungetna ci in a, inn kikhop ci in a mate, Pa Kam Thawn te in a kilei in a tua tak a zong zui phei, hong zui thei in a, aman zong tua tak a zong Pasian thu tawh mah hong hanthotna hong pia thei in a maw. Tua lai a ka kithei uh hi in a, tua lai bel tangval hi in a, aman, a hiang bel aman Pasian i a piaksa gimna lampi tungah siau a Japan khatvei hong hawhna cih bel kuaman thei lo e maw. In a amah bel tua khat tawh hong pai giugiau na hi in a, bang ci a, ko zong bel thei lo, hiang kizom thei leng zong bel mailam ciang zong hawh kik o maw khong bel kici in a, hiang amah bel hong hawh ding bek hi lo, a tung ngiat a Japan gam ah a teng ding a hong pai kik hi in a mate. Kum 2021 a mate, mate, hi tak ah siamahnu amah i Pasian piak, amah i Pasian piak maw, a zi ding a a piak siamah pen Tsuchiya sensei hi in mate, Tsuchiya sensei tawh Pasian i thupha piakna tawh hong kiteng thei in a, tu laitak Niigata ken a om maw. In a Tsuchiya sensei zong pen amah zong Pasian thu um mi hi in a mate, Pasian thu um mi, Japan gam hizah tak a Christian mi tawm mahmah maw, tawm mahmah lak ah a zi ding ngiat a Pasian in a telsak, Pasian thupha sang mahmah siapa khat hi maw. In a amah i thupha sangna teng zong hong hawm kawm hen la, khangnote tungah bangci dan mate, i ta zong tangvalte tampi kinei maw, in a nungakte zong om maw, nungakte zong koici a ngak thei ding, tangvalte zong koici zong thei ding ci Pasian thu tawh kituak in mate. Tua dante zong ama tawntung pan hong hawm thawh nop a leh Pasian in hong na om a leh zong genkhia hen la, ama i kam pan, ama i muk pan Pasian zak, Pasian sathau nilhna kammalte, Pasian thute kizui Lai Siangthote ngaina hun hi ding ahih manin a, hong gensak ding ahi Sia Zam Tuang tawh Topa Kha Siangtho pen khutbengna tawh muak ciat ni maw. Hai le, lungdam ei le, tuni tak ei teng mate khatvei kimu kik i hih manin a kei zong hampha kisa peuhmah ing. In a kong thum masak nop penpen a kei ka pianna pen Mizo gam hi in a, ahi hang a kamsiatna tawh ka nu le ka pa ka neu tawh hong kikhen takteh khualam a ciah kik in a, ka khua pen Suangzang ahi ve, Teizang ahi tak ciang a Tedim pau pen siam vet lo. In a hi tak ah Liansen om in a, Liansen in thei ding a, ko Yangon ah home cell, Shalom home cell ni in a, tua teng ah bang kei bang Teizang pau a gen in a, lawmten tel maw tel lo maw thei lo, tua da a kipai gawp pat hi in a, tuni bel ka hih theih tawp in a Tedim pau in hong hanciam ning in a, tua lai pen Tedim pau a Lai Siangtho sim ding banya ci kei dong deih tak a kipiansen in a kisin kei e maw. Tua le Tedim pau pau lo ding ci a kisin kei in a, Lai Siangtho bang Lai Thiangtho ci, tua ka ci kei le Lai Siangso ci vet ci dan a, kei dong ka bang a struggle kei in a, ahi hang tuni tak in a ka hih theih zah in mate Teizang pau zang lo in a Tedim pau hong hanciam ning in, a kisam tuamtuam le hong theisiam leu cin ci mate tua hong gen masa nuam ing ei. Tuni tak hi dan a hun ngah theih nading in a hun hong sam mate hi tak ah i siapa, Sia Pau No hi ta leh, hi tak ah i khangno makai khat mate, hi a lawmpa Muanpi hi ta leh mate, amau tegel tungah zong lungdam peuhmah ing. Amau sap teh kei bang nih vei sap kul lo, khat vei sap a, aw ci pah lian lawp, lua lawp ci tak a lawp. In a hi bang dan in a ei Zomi, ei pau, ei mi teng mate hi dan a tu kheu a nau hi zah na om, hong pai nai lo zong tampi nam lai ding mate ci ka ngaihsut teh lungdam lua. Kei bang ei pau pau ngei lo. Ka innkuanpihte tawh ka kiho le bek ei pau pau hi in a, hi teng ah tel maw tel lo buang maw, a tawntung a haih hi den kei e maw. In a haksa senpi hi lo e maw. In a hata zong tam ei. In a ip ka phut khak a tuamtuam maw. In a tuni tak in a a masa penpen in a hi dan a hun manpha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa penpen ing. In a kei pen na zong thei khol lo ding. Kei zong bangci ding a, mi dan a minthang veva kihi lo ai cia maw. Ina ka Suangzang hi ina ka pianna Tedim pan ina tai 18 hong kikam lai ina tu pan ina ka nu le ka pa hong kikhen te kei pen nu ngai e maw. Tu dong ciang ka nu ngah a banga ka nu tawh kiho den e maw. Ina khat vei ciang khitui khawng luang thei e maw. Ina i nute pen a kingai mahmah na hi e, i nute pen dam lohna khat khat peuh hong le i nute mah ka nu om le maw kici den ke maw. Ina i nute kei bang ka nu ngai kei tak ciang ka nu le ka pa kum 9 ka pa ka hong kikhen tak teh ka nu zui kik ina tua India a tan 4 kah khinsa pen Kawlgam a tan 1 a kipan kah zi bang pen KAH kah ZIZ tawh kipan cin sam kai. A thei a thei ngiat lo kai tak ciang a maw. Ina tua dan a pai to ton Pasian thupha tawh 2005 a tan 10 ong ina tua pan Pasian sapna ngah ci ni, Pasian sapna ngah ina tua tungtawn a Lai Siangtho sang kah ding a kuamah gen bel lo zing ciang pai ding kei le tuni tak a ka nu kiangah tua dan tua dan hi gen in a pai. Kipak ni tua dan Pasian hehpihna tawh Yangon ah Sia Suan Pau ei tengin zong thei zong om ni na, World of Hope pawlpi ah amah senior pastor hi na tua kawm ina, ko bang AG hi na, AG Kawlgam bup AG ah a thuithui dun yimu a sep laitak hi na tu laitak tua Sia Suan Pau i Lai Siangtho sang a kum 4 sung va kah na thawng sen it a sang man ina ka man tak cianga siapa mah ina sang ah sang sia sem ding le kha a banga pawlpi a sem ding a hong sap tak teh kei zong tua teng a sem pah ina i lawm i sang kahpih teng mah lai hilh kik i cianga amau khat vei ciang hata hong gen kik thei e. Tumia sima sia maw lo ta no pio chin ni na hong ci thei ve le maw. Lawm tum sa ben sia kihi kik ai cianga ina tua dan ina tua lai pan ina tua pawlpi ah ka ki-ap tak teh a thu ngen ina a tawm pen kum 7 sung Topa nangma na sem ding tua khit ciang a zi nei ding ka hi zong gamdang ah sang Lai Siangtho sang zom ding ka hi zong nangman hong gelsak in ci-in a thu ngen ina tua khit tak teh kum 7 a phak khit tak teh Pasian in a lamdang tak ina hi Zangkong khua sung a mate inn khat hong pia ina tua pan ina Pasian in a lam hong sak toto ina tua Zangkong a sep sung bang ci leng banga ko bang section a tuamtuam kikhen le maw, ko bang Zangkong a section 1 ina section 1 ah pawlpi 78, 80 bang om ina tua tengah Pasian mit hehpihna tawh khangno a duan yimu hong va sem tua pan ko DC 3 ci ina tua tengah zong pawlpi 200 khawng a phatam maw, tua tengah zong khangno a va kihel ci dan ina ei siamna hi lo ve maw, Pasian i hong ompihna tungtawn ina tua dan ina Pasian ina mite mai-ah ding ding a bang cia hong tel toto tua pan a lamet lohpi bel i sam kei na Pasian ina tua tina chairman nu ci dan a Pasian kei ka nak uh pen Japan a na koih Kawlgam ah zong kingaihpih khawng zong nei e maw, lawmnu zong nei e. Ahi hanga Pasian ei a ding a koih pen a tuam na hi mawk ai cianga i kingaihna ki-itna a tuam ci ni in tua teng khempeuh khit cianga Pasian kei a ding a koih pen ko Bangkok a va kimu ina tua pan ina damdam a Pasian in lampi hong honsak toto ina banga haksa peuhmah kiten ding ka cih tak teh ka banga hih Covid hong om ina vanleng teng khempeuh kikhak, gam khempeuh kikhak. Tua khit lian le gam kihong ding Covid hoih zaw deuh ta ei, vanleng teng kihong ta ding ci ei ci le ei Kawlgam ah tua galkap vai hong om leuleu ci dan hi ina haksa peuhmah ina ahi hang tua teng khempeuh pan ina Pasian in hong gualzawhpih ina tu laitak pen kei hih tengah Niigata ah Pasian ina thupha hong pia ina ama nasem ding ina hong sam ci ni maw ina hiah ka sungnu le ka sungpa zong amau hih takah pawlpi Grace Chapel hi ina den ciang zong a limin hong lak, hong lak, hong lak, a limin kong lak kawmkawm hong gengen leng ci pong maw leng hong share ning in la tua kong share kawm ina hong gengen ning in la tuni tak bel banga teti pang ahi kei le kei bo ah ahi kei tua teng khawm gen kawmkawm ina tuni tak a ding a kong tel thulute kong gen nawn man kei le zong kithei siam le. Cih dan khawng hi nemnum ina screen hong share ning in la. Kimu thei mate. Ina, hih bang tuni tak a ding hi na. Nong sap uh lungdam peuhmah hi a, Zomi Christian Church ina angtang peuhmah ing, ei teng kimukhawm thei, mailam ah zong kimukhop ding. Youth service bek hi lo a mate, no kiangah zong pai ding, no zong ko kiangah zong pai leu cin, tua zong tenteng ong gen lai ning na, hih bel 2009 a kong pai lai hi na, Sia Kai Mung tawh hi a, Muanpi tawh. Ka man khawng ai thei bang na kilak kei na, tua lai khawng kigawng kei na, i camera zong tua lai khawng a, i camera te khawng bel quality bel om pha lo ci ni maw. Ina hih pen ka khua uh Suangzang. Ina, hih pen ka innkuanpihte hi a, ka nu, ina ka naute gel, ina ka nau khat bel ka pa kiangah om lai ina. Ina hi a, Zangkong a ka naseppih ka sia, siamahte, Sia Sun Pau, Siamah Sangpuite. Hi ina, hi a, khanuite hatah khawng gen thei zel, ina na nui thei lingling ung ei. Hih bel ka biakinn uh a ka Jubilee uh maw. Ina, tuate hi ta, hih bel ka sang ka Lai Siangtho sang ka lim a, kei Mangpau uk e, Zangkong ah Mangpau ina, kei kia gam sung khawng Mangpau sing le guate khawng Mangpau va hopihpih e maw. In tua teng tungtawn a Pasian in zong ong kei lunggulhna tungtawn ci ni. Ina Mangpau khawng a siam lua hi lo, a hiang gamdang pai kul lo a, keima toptawm tawh hi dan a, hih bel EBC Lai Siangtho sang a library tawh kisai tentan man tua tengah, in tua dena ka cih section te tawh kipawl ina, Hillsong te Kawlgam ah ong pai laitak ina, a bang teng bata pian kei hiam, kei zong thei nawn kei ngei, hih tawh khawng ah bata pian, a pian ding om lo ai ciang a bata va pian kei na, va gen suk gawp pat ina, a bang teng hi kei hiam, Pasian ong gualzawhpih na ong piangpiang ci ngei. Ina hi a, hih pen ka khangnote uh guitar hilhna, hih takah worship, night worship ina, en a tum ding om lo cia, keyboard khawng kitum kei, ci dan khawng hi, thu um mi Kawlte, thu um lo mi Kawlte kiangah gupna thugenna, nengneng ci khawng hi bel, ka biakinn uh ah Christmas a cu, ina thu um lote va sam ina, deihtak gupkhiatna thu ka genna uh ci khawng. Ya, hih pen tua gam buai ma a, U Henry Van Thio hun lai ci ni maw. City Christmas ci na. Tua lai bel Zangkong bang nop ci zo zen mun, Zangkong khuasung khempeuh ah City Christmas ci na, state kilam zihziah, Pasian thu kigen zihziah man ina, i gam bel a nuam man mahmah hi ven. Ong man baih zo deuh ina. An hih bel kei tawh ka hi, kei le ka zi le ka sungnu le ka sungpa hi. Ina amau i Japan kimono in, hihte khawng ka hih lai a bang ci dan hiam, a puansilh zong haksat ci taka haksa ina, a hong silhsak nu ina gak ci taka gak, a hong sawk gawp hi mai. Kei le ken la hih thei lo ve maw. Ya. Pasian thupha tawh ka lawmnu, ama min pen Mana, Mana Suchia hi ina, ama zong pen Hillsong, Australia Hillsong a sang man ina, tua sang a man khit takte tu laitak ina, hiah ka pawlpi uh a Grace Chapel ah assistant pastor sem ina, ama zong kivakna hau. Ken bangmah music khawng a su thei lo ka sak leh piano khawng siam ci taka na siam. Ei bang keyboard themthem i tum thei pen a siam i kisak tak leh khatvei amau pawlpi ah tua ka pai masak a piano na tum thei hiam ci. Ei dan ding sa kai ciang a tum thei mah va ci kha e. A tua le stamp nong phah deda, ken stamp nong en thei lo. Ka lai sai zum lua. Ka to, ka nuai a vang lo bek, vang lo bek a lut nuam lua. Amau bel stamp no tawh hih lian ina bang a aktang tua ci dan a, ta, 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 a luang dalal ke hi na. Pasian in a kei a ding hoih penpen zi hong pia. Dina hiah, hih bel, hihte bel ka mopawi lai le mopawi ma mante. Hi na, tua khit takte Pasian in a hih lah pawlpi ah amah kei Kawlgam pan hih teng ah tungkai tak ciang hong san nading uh lai tampi kisam e maw. Amah ei dan a, ei Kawlgam dan a na le muh cih bang om vet lo. Ka makpa i takte, ka sungpa i takte cih dan om lo ve maw. Ina a lai pen a lai bang a pai mawk ahih ciang a hih tak ah pawlpite hong sanna. Amah pen ka sungpa lah hi, ina tu laitak Japan bup AG makaipipa hi na. A za lian mahmah, ahih hang kiniamkhiat khia mahmah, thunuam mahmah. In amah bang, amah dan a ya thu nei leng bel, amah dan a kiniamkhiat ding, phawi ding pen a haksa mahmah. Ina hiah pawlpi sungah hun ka zat tak kei amau pau thei lo kei tak cianga amau bata pian hi den kei. Mangpau kei zong Mangpau ka top tomtom tak tawh hi na khat vei ka Mangpau zong bei thei a maw. Ina Pasian ina ong ompihpih ina ong piangpiang khat veivei te hiah ka bata pian pa bang Kha Siangtho in ong lawng ina bata pian thei nawn lo ina ong kap cih khawng e maw. Hite khawng zong bel Pasian i ong ompihna vive hi ei. Na uh kuamah ciat nong thungetsakna uh zong hi ei. Hiah ka ministry tuamtuamte uh hiah nek khawm piakna ina hi bel ka biakinn sung uh hi na hiah Sia Pau No khat vei pai khin ina Sia Pau No ina thei in cin in hi pen sang naupang thakte ki-apna hiah banga junior high school te junior high hang cih dan ina amau piano aman piano tum ina ken la sa. Hua ka gei a ding tegel pen Niigata University pan hi na, khat pen Tanzania pan hi na, khat pen Malawi pan hi na. Ko zong international cell cina ka kipat laitak uh. Tu zingsang bang Sia Pau No ong hopih te ko cell man nai lo. Hi se. Cih dan hi na. Ya, hi pen tua Shinagawa hi kei vo banga le tua Japan AG zumpi maw. Ina hi pen ka biakinn uh hi. Ina that thum hi na, a pathama that a kikhawm ina, dutiya that pen zum le khan, zum le khan, a tuamtuam khan, sagih khan giat khawng om ina. Tua teng pen kikhop ka man lian uh teh cell group ci lian ina nupi a tuam amau mun tekah kikhen lian ko khan tekah ciak ngeingai thu ngen la sa. Tua pen thupi sak mahmah uh. Zong hahkat ngiat uh, zong lawp ngiat uh pawlpi mite maw. Ette huai peuhmah. Ang paina uh pen nai mawtaw tawh minit 45, nai 1, nai lang. Tua pan ang pai ngiatngiat hi na. Nipi ni, Nipi ni bang pen sun thapai. Zingsang nai 7 le lang nai 8 khawng amau pen hong pusuak a tua khawng hi ding ahi ve. Tua pan nitak khuazing dong hi mai biakinn ah om ina. Pasian thu a lungngai khawm. Tu laitak a chi ni hi, hi tak a te bel vuk bekbek. Hite bang bel ka lo a pi kisam e maw. Lo a pi sam ina pawlpi mite ang pai ngeingai na set khat ne e maw, tua set khat tawh start vava ina tua ina vui sak e maw. Tua lo a kinga a zo bel lo. Sah pi a sah. Hi bel khuazing dena ka zaihsai hi na, hi dan hi na, Pasian ina ministry ong pia ina. Tuate hi pen ei lam bang hi leh thupi ka sak mahmah. Pasian nasemte retreat cih dan hi, banga refresh ci ding maw. Ministry sung bek a buaisak lo ina a tuamtuam hi dan ong paipih e maw. Hi pen nuam peuhmah, gauh khawng sa dina nuamsa peuhmah in khual banga refresh ci ding maw. Tua dan a khual hong zitpih uh na kei bang hi dan khawng hih ngei lo e, nuamsa lua, hih hih nuam mai. Ina hiah ka lawmnu cih dan hi na. Tuate tununga kong pai lai nuamsa peuhmah ngei hi tengah. Ei hi sung pan ina i it mahmah le i muan mahmah palian ina hong nusia mawk ina tua lo a dang teng bel dam kim hang. Pasian in a dang a dam kim dingin zong thungetna ah ei ZCC te zong mate ang phawk peuhmah ing. Ei ina hi tengah pasuan mate, tua tengah an ne ina hi khawng a buh hi zahzah ka nek hang hi tengah buh tua zahzah ne kha lo ve. Hi zah bek pia. Buh hi zah bek pia. A tua pen ei a Kawlgam a duh zahzah ne mawk hi cianga khat vei hi ci suk leng a bei ding tua pen ciang tua ne ciauciau. Ina buh pen meh ina meh pen buh cih dan e. Ina kei zong ka tuntung bel buai kei sam ing e. Ciang kang la zang ngei lo ciang a dekdek a tua udon a cihte ne leng pen tawh datdat e. Ne leng pen hong pai vang lak leh honpi khan pai, hong pai kei la vang lak leh a ciang bek kiliak kha ci dan khawng hi e. Bawa tuamtuam. Ina hi taka hun nuam ngah kei zong hi kong pai lai nuamsa peuhmah ing ei. Pawlpi mite hi taka ZCC kong pai lai uh. In tua ni bang bel hun bang sawt zawzen uh ina a hang nuamsa peuhmah hiah Sia Pau No hong pai lai hi. Ina Sia Pau No bek hi lo ina mate mailam ciang a khangnote zong gospel pai un. mun kicing nei hi ung mate. Ya, lup nading puanza bang pen mihing 25 ai a om siset. Tua cianga ong pai, nong pai ding uh pen kilawp lua, kilunggulh lua. Hi ina, biakinn ah bang khan om ziahziah dena, ong gen kei bangin a that tungnung penpen ah, tua tenga zong van kim om ziahziah e, music bang a songa om, a songa, chapel songa om zah khat ah, inn tungah practice na ah zong a song mah om lai maw, tua teng bang hih khawm ziahziah ding, tua khawm a kei bang kei ka sun bang hi ina, nau zong ong gel un la, ong pai bai un. Thu gen khawm ni, tha la khawm ni cih zong mate, ya, kong it ZCC pawlpi khangnote zong, sam pawlpi khangnote bek hi lo mate. Papite, nupite zong, ya, Niigata a gospel pai un cih zong mate, tua zong sam nuam lai ngei. Nuamsa kei ngei. Ina tuni kong sharing pen tua teng hi ina tuni tak. Tua i gen teng zong bel a kicing phial sawt to detdat zawzen hi teng kong lah takte Pasian i hong ompihna kei bang tagah mahmah khat, haksa mahmah khat dinmun hi mah ta se leh Pasian in a hong lamto in a bangci ding ia, ama i gelna sungah damdam ang guang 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 in a hi ciang hong tungsak hi in a kei bang Pasian hehpihna, Pasian i thupha mate phat banga Pasian hoihna ka nuntakna sin semsem ing, tel semsem ing mate cih zong hong gen phapha nuam ing. Tua takte ko bang tulaitak Covid hi, i inntekte ci mawk lang hi Japan te pen amau serious lo mahmah uh e maw. Ina tua i cianga ko bang biakinn ah Nipi ni thum vei kikhawm, zingsang nai 8 le langa khat vei kikhawm, nai 10 a khat vei kikhawm, 12 le a langa khat vei kikhawm ina pawlpi mite khen thum suah. A masang paite a kik ang paisak nawn lo. Tua dana khen ina mi tamsak lo ve maw. Ai hang, May kha ci hi le tua khawng ciang bel themkhat mask khawng zang nawn lo ding ci khawng thu khawng bel ging hiauhiau ven. A taktak hiam ong bang ci hiam thei khang ina. In tua khawng ciang khawng kihon masak pen ciang, hiah ZCC khangnote gospel pai un, hong tam un, hun zang khawm ding hi hang, mate, ki fellowship khawm ding hi hang cih tua pen na kikum un la hong pai hamtang un. Hi takah mun zong om, hua ka sungte kiangah bang khan nih, ai nu gol peuhmah e maw khan nih bang, a gol depdap hi na tua teng bang ong zihzih e maw. In tua cianga mi tam lo kha leng, amau a ding van kikin te ci bang om lo e. Kinga, mi tam lo ci bang om lo na vek uang pai un ci tua zong ong sam phapha nuam ing ei. Hi na ko zong tulaitak cell group ci khawng tuate gupna thusoi ci khawng nasep. Hi takah pen amau kum kipat liana ei Kawlgam dana yongji chin na siaulan me zong bel hi samin. Tua dan hi ziau dan amau schedule nei siset uh e maw. A veka schedule om siset. Tua bel thupi peuhmah e maw. Ei dana a sianpi dana na hi ni ci tang bel lo e maw. Tua cia kei bang ka tuntung gim kei e maw. Ei bel a sianpi talu tam lo mahmah i cia Kawlgam ah. Amau pen a sianpi talu na hi bet lo ina. Khat hong gen lai leng ka mopawi ding ua bang mopawi mun ding pen thum vei bang en. Tua zahzah et kul ding a maw ci kei le kei maw kei bang. Ai hang tua dan mah hong hi uh teh khelhna om lo, a kisam om lo pah sam. Ei bang le tua pai ding na va hopih den tua dan tua dan ci ziau leng sianpi lo ding maw i cih kei a le tua dan na hi pen lo amau bel hoih taka hi siset. A neng a tawnga tua pen check kik, check kik, recheck list bawl siset tua dan hin tua te khong bel nau bel na vek ua na theihsa vive bel hi sam in tua te khong bel thupi ka sak mahmah le etteh ka sak mahmah hi na. Kei bang hi taka ka tun khit teh i lunglen hun zong a me maw ei pa ong gen om lo ai cianga khat kia kihi kei ka zi tawh ka keu cianga la Mangpau zang, Mangpau bel a siam lo bel hi sam lo ve ai ha Mangpau zang ci dan hi na. Kuamate kei bang Tokyo kong pai tak cianga inn lam ina innpite kianga a hawh dana kinei e maw tua ciang nuamsa lua nuamsa peuhmah ing nau, Tokyo ah ei mite tua dana i kipawlkhop te pen thupi sa peuhmah ing cih tua teng, kei teti khan sia ci ding hiam maw tua teng ong gen hingin, Pasian thupha tawh kei zong Pasian in thupha hong pia peuhmah kei hoihna zong hi lo kei phatna zong hi lo hi dana Japan gam khawngah Pasian na sem ding ci khawng pen i ngaihsut phak zong hi lo i manga zong i mat hi lo. Ahi hang Pasian in ah hong puak takteh hong puak hi mai e maw. En tua ahih manin ah Pasian hoihna vive no zong, hi tak i tun theihna mate, hi tak a i tun theihna lampi tuamtuam, sangkah zong om ding, a tuamtuam mate kibang lo. Ahih manin ah i tun hihna ciatciat ah Pasian hehpihna phat ni, Pasian mah phawk tantan ni cih mate, tua zong gen phapha nuam lai ing in ah. Tuni tak in ah tunung a hia siapa le Muanpi in ah hong hopih takteh, sia nang khangnote hong hanthawn o hong ci. Hei, ci kei bang bel, aw, ci pah lian tua le. Hanthot ding ci mawk pen hi tak ah mipil vive hi lian ahi ve. Ei sung teng bang mipil vive e maw. Siang gen siset ni ci leng a pilna nei vive a ciang a ken bang gen mawk ding. Ok, cia ka san khit takteh kei a ding a haksa, hong haksa kik mahmah e maw. In ahi hang tuni tak in ah thu pawlkhat kikum khawm ni in la, i zawh tantan kikum ni in la. A masa ka lungsim ah bang om hiam cih leh, khangno hun ahih takteh, khangno le ngimna, khangno le ngimna, ngimna maw, ngimna maw khat mate gen ni ngei ci ngaihsun. Ahi hang a tua ka ngaihsut khit phet a ka lungsim ah bang suak kik leuleu hiam cih leh, bang ngimna kul nawn hiam, ngimna thupi, ngimna limci nei lua kisa hi tak ah Japan tung khin ta. Tua ciang a khangno le ngimna pen thupi mahmah na ven hi tak ah a diakdiak a ZCC khangnote bang ngimna nei lua kisa, Kawlgam nusia, pilna zongna, sem sum le pai zong ngimna a neih khit takteh tua teng a piang ahih takteh, ngimna bel amau a neisa hi in ah, tua bel gen nawn kei ning ei ci, kei le kei ki-cancel kik leuleu. Tua ahih manin ah tuni tak in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, haksatna, haksa sa in na lung a kiat ciang cih thulu tawh tuni tak kikum khawm leng uh ding. Haksa sa in na lung a kiat ciang. Bang hang hiam cih leh mihing tena kong gen dan a ngimna nei khin. Tua i ngimna pen i sep ding, i mailam i masuan ding, i sep ding, i sunmang, tua teng sem ni ngei, tua teng hih ni ngei ci-a i ngim khit takteh sepkhiat kul. Tua i ngimna le i pantai le i pantai dong i tun nading, i pantai dong i tun nading pen khayi saupi tak om e maw. Saupi tak om ahih tak ciang a tua khayi teng khempeuh i phutkhakna ah kal khat khit kal khat i kalsuanna pen i phut ding tampi tak om e maw. Tua i phut dingte sungah, tampite sungah a nuam zong om ding, a nuam lo zong om ding, a senpi zong om ding, a senpi lo zong om ding. Tua ciang a tua teng khempeuh lakah i phut hamtang ding pen haksatna bel phu hamtang ding. Ngimna i neih khit takteh, i kalsuan khit takteh i phut ding pen haksatna zong hong om hamtang ding. Tua haksatna in hong, haksatna a om khit takteh bangin zui lai ding hiam cih leh lungkiatna in zui ding lai ve. Tua ciang a hih tegel, hih tegel bang dan a bangci dia kaituai thei ding i hiam? Ngimna bel nei mah e maw. Pilna zong nei mah, ngimna zong nei mah, zong kipan khin. Ahi hang tua teng i kung dong i tun nading, pantai i tun nading ah step tampi i phutkhak to dingte sungah haksatna tampi om to ding, i phutkhak ding tampi om to ding, tuate sungah haksatna pen i phut hamtang, i phut lo phamawh. Tua ahih manin ah na nuntakna haksa na sa ngei hiam, na lung a kia ngei hiam ci hong dong leng bel, haksa sa ngei lua, lung kia ngei lua, i haksatna teng bang gen ni ciang ta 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 ciang hong bang a hong suak daudau thei ding e maw. Tua ahih manin hih i haksatnate, ahih kei tua i ngimna i neih khit takteh a pantai dong i tun nading bang dan a sem ding i hiam? Tua pen tuni takin ah kikum leng ut peuhmah ing. Tu zingsang Facebook ka hon leh hiah sanggampa Muanpi in ah kong khat kikiu seisei in ah, amah bang Japan nungakte sa in ah, Japan nungakte na na hi lo in ah, a inn nei nu pitek na hi sawnsawn e maw. Tua pen leiba si khi lailai. In ah amah zong ei bang i ngaihsutna amah single hi in ah bangbang senpi in cia i cih leh amah zong tua Facebook a gen dan hi leh bel sum haksa dan ahi ve maw. Haksa bel haksa ken tin a dan kipong ni. Ci in ah mi khempeuh in ah haksatna nei ciat e maw. In ah tua leh tuni takin ah i kikup ding pen bang hiam cih leh haksatna i cih bang hiam? Haksatna i cih bang hiam? Hih pen ngaihsun taktak leng khat veivei teh i lungsim khawng tawh kisai thei e maw? Haksatna a haksa lua ei i cih pongmawk hang a, tua a haksatna i cih pen a sum le pai a haksa maw? Ahih kei i nasepna a haksa lua maw? Ahih kei haksatna a hong pai a, ei kiangah a hong pai maw? Ahih kei haksatna a phu zaw i hiam cih khat veivei teh haksa ci kei in ah, tua hi leh tua a haksa pen bang hiam? Haksa i sak pen bang hiam? Tua pen khat veivei teh i ngaihsut ding. A practically, a physically a kimu thei haksatna, ahih kei leh i lungsim hi zaw hiam? Ahih kei leh a haksa takpi mah hiam? Khat veivei teh van gik khawng sa kei e maw? In ah, van gik khawng sa kei in ah, tua pen i van gik a lettui a practically a i phutkhakte sang a i phutkhak nai loh, cu dena i ngaihsut kholh, cu dena i lunggim kholh, tuate pen haksatna i lettui a i phutte sanga a gik zaw van khawng suak thei hi. Tua ahih manin ah haksatna i cih pen a puak dan siam lo i tak ciangah a haksa hi tam cih khat e. In den ciang Lai Siangtho tawh kikhup khawm ni in la, Lai Siangtho i pai ma in ah haksa ci kei, haksa ci kei, tua leh haksatna pen ei lam pan a puak dan a siam lo maw, a puak dan i siam loh man ah haksa a sa maw cih khat zong i ngaihsut ding ei khangnote bang e. In ah sanggam laituite in ah nauh kawlhak na ci uh tam mate, kawlhak van puakna. Tua pen tua van puakna hiah i liangah hih dan a puasuk leng pen van tampipi kipua zo in ah, tawldam peuhmah e maw, ei sung bang a zang ngei zong om ni in ah. Ahi hang a tua leh tua sanggam laituite ci hiam aw khat in ah a puak tak ciangah leh puak, hiah gawl a leh puak. Leh puak ahih tak ciangah a man pen tua singkawlan a ci zong pawlkhat om in ah, tua singkawlan na ci uh, tua kawlhak na ci uh, nuam het kei hi, i cil zong kivalh thei kei, hong kak lum dektak ei ci e maw. In tua dan a i puak, i van bel i puak ding mah e maw. Tua i puak dan i siam loh man a haksa i sa, a sa i hi tam cih zong pen khat veivei teh ei i mihing i ngaihsutna zong bangci ding hiam, hoih taka i ngaihsut ding, i puak dan i siam loh man a a gik zong hi thei e maw. Gentehna bang hiah i nungah tua dena kawlhak tawh hoih tak pongman a pua leng pen mi khat in pen van gik tampipi kipua thei e maw. Ahi hang a tua hih dan a leh puak leng a puak dan man lo ahih tak ciangah a gik lopi zong gik gawp, a gimhuai lopi zong kigim gawp thei e maw. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua tu laitaka haksa i sak, haksa na sak pen a haksa mah hiam, ahih kei leh na puak dan themkhat a man lo ahi tam cih zong ei lam pan, i mihing lam pan i kingaihsut ding tua pen thupi sa peuhmah ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a vek khempeuh a ei tang sem, ei tang a vek a sem lo ve, ei sep ding om, mihing sep ding om, Pasian sep ding om i nuntakna sungah mate. Tua ahih manin ah en tua ei i puak dan i siam lo i tak ciangah i cil a valh thei lo zah khat a mate. Tua dan a en i ngaihsutna lel lua i hi tam. I nasepna ah gentehna bang i van khat peuhpeuh, i lawm i gualte tawh i kihona, i nu i pate tawh i kihona, ahih kei i Kawlgam vai a tuamtuam mate, tua khawngte pen ngaihsunsun in ah hi leng, tua pen tu laitaka i physical a i haksatnate sang tua i lungsim ngaihsutnate pen gik zaw, kipuakhop zaw, a tua i lungsim gik ta i tak ciangah banga i ci le sa in ah hong zo nawn lo ve maw. Tua manin ah a puak dan siam lo a, a puak dan i siam loh mana bangci ding a haksa a sa i hi mai tam ci khawng khat vei teh ei khangno vive i tak ciangah hoih taka i ngaihsut ding pen thupi sa peuhmah ing. In ah ka Lai Siangtho sang kah lai numeite khat hong kap e. Hong kap in a si dek a hong kap. Aw, bangci kei a hia le ci. Tua le ko zong thu ngetsak. Thu ngetsak, thu ngetsak in ah tua le U Senpi, tua khit tak ciangah khatvei ama kiangah va hopih in ah, tua nitak nong sih kah zawzen a bang hiam ka cih leh, bang hiam cih leh, a ngaihsutna ah a nu sisak, ama ngaihsutna ah a nu sisak. Ina amah sigala va ciah. Zangkong pana, Lai Siangtho sang pana sigala va ciah ina, khua pana a sanggamten va dawn ina, khua a tun ma ua cycle accident. A ngaihsutna hi maw tua pen? A ngaihsutna. Tua pen a cycle a dawn a tawh, cycle a hawl a naupa sisak lailai. A nu luang ina om ina amah a nau luang tawh ina tung kik. Tua pen a ngaihsut takteh pua zo nawn lo. Ina a tawpna kap khia ta. Tua ahih manin a khat veivei takteh hih i haksatna, haksa ta kei, ka van gik ta kei i cih kete pen a puak dan themkhat man kha lo i tam ei lam pan mate cih zong kei bang khangno vive ahih manin a i hi takah i ngaihsut ding pen nak tak pen a thupi sa ing. Paunak Lai Siangtho a lian 4 a neu 23na sungah na lungsim ngaihsutnate nuntak na nak hi a, na neihsa a lian pen bangin na kep ding ahi hi. Hih Lai Siangtho in pen tua teng khempeuh gen e maw? Ei bang i van giksa kei in ahi hang, tu laitakah na lunggimna, tu laitakah haksa na sak pen hih nang i khandaku i haksatna sang tua na lungsim gimna hi zaw thei gige hi ei. Tua na lungsim gimnate zong pen na phutkhak hi lo ina, na phutkhak nai lo ahi kei leh na phutkhak nop loh na ngaihsut teng pen, tua tengin bangci ding ia ong zo gawp thei e maw khat veivei ciang. Tua pen ei khangnote i lungsim pen hoih taka i kikep ding. A diakdiak hih Japan bang mihau gam, mipil gam hi ina, ahi hanga leitungah suicide pen tam penpen mawk ahi ve. Mi pen amau le amau kithat, tua teng pen amau le amau kithatte zong a zawng om lo, a zawng an nek ding nei lo a kithat cih bang hi lo, sum le pai zat ding nei lo a kithat cih bang hi lo, a pil khia lo zaw. Hi a lungsim a kep dan man lo, a van giksak gawp ahi tam cih. Tua pen kei bang thupi sa peuhmah ing. Na lungsim ngaihsutnate nuntak na nak hi a, na neihsa a lian pen bangin na kep ding ahi hi. Tuni ei bang, ei sung bangah i neihsa a lian pen bel hi sam ken ahi a, i neihsa sung pana a manpha mahmah pen bang hiam cih leh i phone. I phone pen dailen bukna lengah tawi tu hun ciang mun khempeuh ah tawi. Kep pia kem zut daldal. Hih kei i phone pen mangngilh ngiat lo. I mangngilh le zong la kik teitei. Tua pen i phone pen lim taka kem i ve. Tua i phone i lim taka i kep pen phone hi pan ahi ve. Ahi hang hih taka i nuntakna sungah mate a thupi penpen in ah i lungsim ci. Tua le i lungsim a cidam nadingin ah i kem hiam? Na lungsim a cidam nadingin ah na lungsim na kem hiam? Na ngaihsutna na kem hiam cih pen thupi peuhmah. Tua hih haksatnate sungah lungsim kep haksatna pen thupi peuhmah. Ina ei bang i phutkhak nai loh, i tuahkhak nai loh, khua lamate, inn lamate, ci bang na a tuamtuam i phutkhak nai loh teng ngaihsunsun ina, i deih loh teng ngaihsun, tua teng ina hong pulawngsak kei thei e maw? Tua ahih manin ah tua dan a hi lo ding ina, hih na neihsa a lian penpen zong ahi lo, hih na phone, na iPad te, na iMac te hoih taka na kep zah khat a, tuate khempeuh sangah a manpha zaw i lungsim pen hoih taka i kep ding pen tuni takin ah ei innkuan ci ni maw te, mate, ei innkuan hoih taka i kep ding pen thupi peuhmah. Bang hang hiam cih leh tua i lungsim ina i neihsa khempeuh hong uk, i pumpi teng khempeuh hong uk, i lungsim ah a cidam kei hen la, i lungsim thazawm le pen a dang khempeuh zawm suak ta. Tua ahih manin ah i lungsim a nop, i lungsim a cidam nadingin ah a cidam huai ngaihsutna na ngaihsun hiam? Na lungsim a nop nadingin ah a nop huai ngaihsutna na ngaihsun hiam? Na lungsim in ah nop a sak nadingin ah a nop ngaihsutnate na ngaihsun hiam cih pen tuni takin ah ei khangnote, a diakdiak ah ei bang khangno i tak ciang i mailam ding ngaihsun thei in ah, tua pen i ngaihsutnate pen tena ka gensa mah ahi lo tata, i deih loh tata, sum le pai vai hi ta leh, innkuan vai hi ta leh, a tuamtuam mate i nasepna khawngah, i boss te hi ta leh, mihaute tawh kina na kisem khawm, mipilte tawh na kisem khawm, tua dih tua teng khawngah, ahi lo tata kingaihsun, tua teng tawh na lungsim a gim lua hiam? Tua bang na hih khak leh nang le nang a puakdan na siam loh mana na van a gik, a haksa zong hi thei, khinkhian thei. Tua ahih manin ah ei nun, ei le ei i lungsim Na lungsim a nop nadingin ah, na lungsim a cidam nadingin ah nangman na ngaihsut kul. Na kep ding ahi hi cih takteh Pasian hong kepsak ding hi lo, eima kep ding. Keima lungsim kei kep ding, nang lungsim nang kep ding mate. Tua ahih manin ah tuni takin ah i haksatnate sum le pai zong hi pah kei, ahi hang tuate i lungsim sungah hih i genkhiat theih loh, ahi hang haksa i cih kei pawlkhat om e maw? Tua teng khempeuh pen na lungsim a cidam nadingin ah na neihsa a lian pen bangin ah na kep ding, hoihtaka i kep ding tuni takin ah thupi sa peuhmah ing. Tua i kep kei a i le bel lungsim kem lo i tak ciangin i lungsim cidam lo ta ciang i lungsim i kep kei a hi leh bangin hong zui ding hiam cih leh lungsim mah ahi lungkiatna in hong zui ding ta hi. Tua ciang tua lungkiatna in hong zui a ahih leh bel pandai hoih pipi, pilna nei pipi, limci mahmah i neih hang tua i lampi ah i paipai, i paipaina ah haksa i sak takteh, ai keh tua dana i lungsim i kep zawh loh takteh bangin hong zui ding, lungkiatna in hong zui ding hi ta. Lungkia hi ta i tak ciangin bangmah tua i pandai i tun nading om nawn lo mate. Tua ahih manin ah no zong tu laitak a chini, tu laitak a lesin a chini na ngaihsut teh na lung zong kiphial mai thei ding. Na sepsenpi lo ai keh bangbang a tuamtuam a ciang bia cia tampi om ding. Ahi hang tua teng na ngaihsut le bel na lungsim cidam lo ding ahi ve. Ahi hang tua ci lo zaw dingin ah tu laitak Japan pai ding gen lo, ei Kawlgam lian a bang passport ngah nading bekbek a teng nga, a teng guk, a teng sagih, tua zong tu kha ni 6 ni cia hong ding ci, hong takpi ding maw, hong takpi lo ding kithei lo. Ei bang, ei bawl lai, ei teng bang hi taka tung khin ta i takte, ei passport bawl lai bang, kei bang ci ni, kei ka passport bawl lai bang, a veka PC 37,000 le. Tun pen teng guk, teng sagih, a teng tampipi i pia phial zong a kibawl thei lo ding dinmun cih khawng. Mi tampi tak Kawlgam ah Japan a pai nuam, Japan a tung nuam, pilna sin nuam, nasem nuam, a tul sawm, a tul za a mi a ut, tua teng khempeuh lakah ei teng hi tengah om kha. Cih dan in ah a hoih lamah i ngaihsut khak ding, i lungsim eimah in a hoih takah i kep ding, tua pen i kep kei leh, i khahsuah khak leh, a manpha penpen khahsuah ta i hih manin ah tua pen i nuntakna dingah lauhuai thei ding e maw? Tua ahih manin ah i vekin ah i lungsim hoih takah i kep ding, i lungsim i kep zawh kei leh, a kep dan i siam kei leh, tua pen ei a dingin ah lauhuai mahmah bangci ding a, lametna zong i lung hong kia khin vanglak leh ngah kik nading om nawn lo ve maw? Tua ahih manin ah lai ka simna khat ah bang mi khat a cidam gige lai pen a lawmte in a cinasak. Ha, lawm nang namdan na lutang na kei la bang ci a khat in ci phei. A khat leuleu in ah, a bangmah ci keng e. A dang khat in ah, na ci sa hi a bang hi a ci kei. Tua na ahi tak ciang a lungsim dawng ta ciang a lulu a cina. Tua ahih manin tua pen i lungsim pen, i lungsim ah pen i pumpi khempeuh uk, i pumpi khempeuh hong uk i lungsim ahih tak ciang tua pen hoih takah i kepsiam ding. I kepsiam kei a hong kiat a ahih leh, i lung hong kiat a ahih leh bel tua pen ei a dingin a lauhuai mahmah. Tua pen hoih takah i kepsiam ding. Tua pen ei mihing lam pan ci ni, mihing lam pan. Thum lote i amau le amau i hih a bangci dia seipi ngia sinte a ngaihsutna dan i lungsim pen ei kep ding. Tua pen amau Pasian nei lote in zong amau le amau tua dan a na kikem uh. Tua ahih manin ei Pasian neite in ah i nuntakna sungah khat veivei teh haksatna ci-in ah kei bang lai gelh uk kai ciangah haksa ka sak, haksa ta kei, haksa ta kei, baih kei ta kei ci pong mawk e. Tua leh a tua haksa ta kei, baih kei ta kei ka cih in bang hiam cih ka gelhsuk dingin ka golh leh golh ding lian om lo, gelh ding lian om lo, ahi hangah haksa ta kei khong kici pong mawk thei e maw? Tua dante zong bangci ding ia hoih taka i kikup siam ding. Ei le ei i hihna mate sawlik taka i theih ding pen haksa i sak le zong i haksatna i telsiam ding. Ka khuavengte uh kaptelte ci hiam maw? Kua hiam ci thei kei ngei. Ei khualam dan a hi le sa hawl. Sa hawl mate, theng mate sa hawl. Sa hawl in ah naupang pawlkhat in ah sa hawl in ah papi pawlkhat in ah thau tawh na pang. Tua le sa hawl in ah tua le khat pan ei sa tai ei ci. Tua le khat pan zong ding ci, kap lian, thau ging lian ek hei ci. Tua le khat pan bangci na kha hia ci. Sa om lopi bang kha ding. Bangci a sa om lopi kap na hia ci. Sa tai ci lo maw ci. Tua pen a ci na mit om lo ve maw. Sa tai ci na kap pong. Ci dan e, tua dan i ngai khat vei te, ahi, a ci na mit a bang ci dia, a ti cia i lah thei ding om lo na, om lo pipi a ei le ei khong i lungkim gawpsak thei ke maw. Tua pen ei bang, nau bang, ci mai ni, hi takah Japan ah na nasep hun uh, na gim hun uh zong om ding, na tawl hun uh zong om ding. Tua takte ngaihsutna bang hong senpi loh hun zong om ding, tua khong ciang i lungsim pen i kep penpen ding, thupi penpen. Tua laitakah i lungsim pen a dawng laitak ai tak cia, tua laitakah ngaihsutna a tuamtuam khong, hi negative lamsang khong i ngaihsut le bel bangci ding nge a, haksa mahmah ding nge maw, na khempeuh pen a vek a lengtong pau no in ah, a hun zatna khat ah i ngaih, i muhna a man kei le i et khempeuh sia a cih dan a mate. Ei lam pan ah hoih taka i hih siam ding pen nak takpi na thupi. I kep siam ding i lungsim pen a manpha taka i kep siam ding tua pen thupi sa peuhmah ing. Tuni takin ah nau zong na nasepna ciatciat uh ah haksa na sak hun uh zong om ding. Tua ahih manin ah haksatna bel om lo hi lo ve maw. Ahi hang tua ngimna i neih khit takteh tua i ngimna i tun nading hih cilan tampi takte tungah i tuak, i phut hamtang dingin ah haksatna zong phu ding. Haksa i sak, haksa sa khin ta. Tua a haksat khit teh i lungkia lailai leh tua i pantai pen, i tun nading pen miaulen ciat tawm mahmah ta, yakhai nong tawm mahmah ta e maw. Tua ahih manin ah kuamah ciat tuni takin ah ei ZCC khangnote i haksa i sak, i haksa i sakna a haksa takpi mah a hiam, a pua siam ka hiam, a pua siam lo ka hiam, ka puak siam loh mana a gik hiam. Tua pen hoih taka i kingaihsut siam ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah eite hong huh ding Kha Siangtho a baihsa om. Johan Lai Siangtho a lian 14, a no 26na gen dan a, Kha Siangtho pen huhpa nang tawh hong om hi a cih dan a mate, hong huh ding in ah, huh ding bek hi lo in ah nang tawh hong om ci lai a tak ciang a, tua pen hong huh ding khat te ding khan lai leng a nuihza khuai mahmah. Ka mawtaw hawl cil lai in ah, mawtaw hawl in ah tua leh kei hih view et ut, ut peuhmah e, hih beach pai cih khawng, ai kei mualtung pai cih khawng pai, kei ken nuamsa lua. Hun awng hen le vak pahpah. Tua leh khatvei beach pai in ah tua leh kei zong a bang ngaihsun kei hiam, a tuipi dong, a tui gei tektek dong mawtaw tawh va pai ning ci. Va pai ta, hawl ceuceu. Tua leh a tua a tui gei lian ah a sehnelte pen na kawt ai tak ciang ah ka mawtaw pei tum ta. Tum ta ai ciang ah bangmah kihih thei nawn lo, kipaikhia thei nawn vet lo. Nai lang khit ciang khua mial ding hi ta, cihna ding thei lo. A lai sai. Kei lah inn pan ah nai 1 le a lang gamla pian pai kai tak ciang tua ni. Bang cih peuhmah mawk ding, cihna ding thei lo. Khua dakdak. Kuamah om vet lo. Tua leh, tua laitak ah ka ngaihsut in bang hiam cih leh, tu laitak pen huhna ngen leng, hia ka sung pate maw, pawlpi mite maw, khat peuh sam leh hong pai thei ding. Amau hong huh thei. Ahi hang, hong huh thei hang ka gei ah om lo. Ahi hang, tu laitak ei khangnote, ei thu-um mite, Kha Siangtho ahih leh eite tawh a tawntung ah hong om khawm den. Hong huh thei bek hi lo, hong ompih den. Kei bang tua ka mawtaw awk laitak pen ka pawlpi mite le ka sungte khat peuhpeuh in hong huh thei, thei lua. Ahi hang hong huh thei zenzen hang kei tawh om khawm lo, ka kisap laitak ah om lo ai tak ciang ah hong huh thei lo suak ve. In tua leh papi khat in hong galmuh, hong galmuh tua papi khat Mangpau a thei vet lo khat, Mangpau khat zong a thei lo khat pai. Tua leh ken lah amau pau thei lo, i khut tawh kiho ta. Ka gei ah mawtaw a lian ciat a khat hong pai in ah Japan pau a pau kei, ken lah tel mahmah lo. A bang kei ahi a, kuruma cih ciang thei. A dang thei nawn lo. Tua ciang a bang ci kei ding tua leh gen kei in ah, tua leh a tawpna ah a mawtaw sung pan kha hong la khia in ah, hi tak ah, aw, hong kaisak sawm dan ahi ve maw ci, aw, aw ci. Kei dong gen kei, ken ah khut tawh kipia kei, tua leh a tawpna aman hong kaisak na, wa, mual tung dong kai, kai tawh sa tua den lo. Tua pen ka gen nopna, haksa i sak laitak, i lungkiat laitak a i gei a hong om den pen Kha Siangtho. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah, van gik pua gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, a cih pen Tuni takin a nang le kei a ding i van gik, i gen theih loh hang van gik, gen thei lo napi hangin dena saka pa dan a mate, i gen ding zong thei lo a, i van gik kei thei hi. Gen ding thei lo haksa sa kei. Tua ahih manin i nuntakna sung tua dan i tuah khak le en zong thei khang mate, ahi hang tua teng khempeuh a vanzat nang pia thei pen Pasian Kha Siangtho. In kei bang hi takah amau Japan te pen mi lungkhauh mahmah te ahih tak cianga gupna thu gen nuam kei. Bangci gen mawk ding, kei bang pilna nei lo. Pilna ci ni ci leng amau ei sang pil zaw, hauhna ci ni ci leng amau ei sang hau zaw, ahih tak ciang amau tunga gen ding pen ei kham lama leivui pan hong lamto, hong lamto cih pen gen thei mahmah lo. Tua na khong kingah bel lo hi takah. Amau pen leivui hi het lo ahih tak cianga a tua pen Pasian hong ompih kei leh haksa mahmah e maw, hi takah nasep pen. Tua le thu gen ina ko bang hi tak ka tun zawh mi khat, nih, thum, li bang tuiphum. Ina amau bang hong piangthak kei ina, a piangthak takpi mah hi tam, en bang va ci kik kei maw. Ina amau Pasian a upte pen um takpi, hoih taka hih kei ina ci dan khawng e. I nuntakna sungah ei sep theih loh mate, nang sep theih loh, kei sep theih loh, i haksatna teng pandai nei mah hang, i masuan a ding, i pawlpi a ding, i nuntakna ding, i innkuan a ding pandai nei mah hang. Tua i pandai i tun nadingah i lampi ah haksatna hong om ding. Haksatna khit takteh lungkiatna hong om ding. Tua teng khempeuh pen i phut ding. Tua teng khempeuh pen hoih taka i kaituai theih nadingah Kha Siangtho in eite hong huh dinga, eite kiangah a paisa hong om den. Eite kiangah hong huh den. Tuate van gik, i van gik khempeuh hong puaksak ding. Tua ahih manin ah, hi takah ei khangno vive mah i lungsim i kepsiam mahmah, hi takah lungsim mental problem nei tam peuhmah, mipil pipi. Kei bang pawlpi sungah pai in ah, kiho leng pen pil peuhmah uh, ahi hang a, amah pen mental problem nei ei ve hong cih takteh, a bang ci hiam ci-in ah, kiho, kiho leng damdam a kithei e maw. A tua mental problem nei teng pen mipil teng, computer khong siam thei mahmah uh hi, technology khong siam thei mahmah ahi hang a, a lungsim uh den a i cih dan a, tua dan a, a puak dan siam lo ci mai ni, amau Pasian a thei lo zong hi in ah. Tua dan a i cih a, tua dan a pai khial gawp uh. Tuni takin ah ei teng bang Pasian a thei tiuteu, a pil tiuteu vive ahih manin ah, tua haksat dan teng mate, haksa ding, haksatna om ding hi mah ahi hang. Korintu Lai Siangtho a lian 10, Korintu masa a lian 1, a lian 10, a neu 13na ah, tu laitakah i haksatna tuak teng khempeuh, mi khempeuh i tuah ngeina mah, mite a sa haksa zaw hi lo in i tuah, i haksatna mate, tua teng khempeuh i kanzawh nading thatang Pasian in eite hong pia. Tua haksa i sak laitak mah in ah i gualzawh nading lampi Pasian hong gelsak a cih mah bangin ah tuate pen i theihsa hi in ah, i theih tawh kingah lo in ah, i nuntakna tua i haksatna ah, gentehna bang hi, application bang hi leh, tua application pen install ding in ah i zat pah ding mate. Tua dan hi leh i nuntakna sungah ei bang hi takah mite i Kawlgam vai khong ngaihsun leh i van gik kei e maw. Kei bang khat vei ciang lim ngaihsut thei kei tak ciang a, zan ka mang na tawm a galkap tum den, galkap lutlut mai ka mang a, gal dodo mai ka mang a. Ina, i hih theih sa kivei veve tak ciang a, gal dodo, gal dodo. Bang a ka ngaihsut tak, aw, hih pen ka si ka sa hong lut zuzen ai ta ve maw, Kawlgam i veina mate, i sep khiat lian, i sep theih loh ciang ahi hang i lungsim ah kivei mahmah hi ci khat e. Tua dan i sep zawh loh hang a mate, tua dan haksatna a tuamtuam kinei tek, tua khempeuh pen Pasian in ah mihingte i tuah khak haksatna, nang tuah khak haksatna pen mihingte zong a tuah khak haksatna mah hi. Tua teng khempeuh hong gualzawhpih ding, na suahtak zawh nading uh lampi hong honsak ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni takin ah ei teng khempeuh haksa na sak bang hiam, tua na haksatna teng khempeuh lungkiatna tawh a kizop loh nadingin a puak dan i siam kul ding. Lungkiatna in hong zop loh nadingin tua lungkiatna hong pai ma-in ah Pasian hehpihna i nget kul ding. Pasian huhna, Kha Siangtho huhna i sap kul ding. Tua i lung a kiat khit teh i thawhkik nading baih nawn lo. I lung i sam kia ci lo e maw, i lung kia ciah i lung pen i nuntakna kia hi tai tak ciah tua pen ngah kik nading baih nawn lo ve maw. Tua hong tun ma-in ah tua a haksatna a puak dan i theih nadingin ah Pasian kiang mah huhna ngen ni, Pasian kiang mah thu ngen ni. Ci-in ah ken tua teng hong gen ning, na uh bang na sem kim ken uh ci, tuni tak mate a tuamtuam in zing ciang la Nipi ni hi-in ah, Lungdam peuhmah ing ei, tuni tak hun hong pia, hi takah siapa hi ta leh hong samte, khangnote hong ngai a kuamah peuh lungdam peuhmah ing, tuni tak mate. Tua ahih manin ah ngimna i neih khit takteh tua i ngimnate haksatna i tuah takteh i haksatna pen lungkiatna nong zop ma in ah a puakdan siam in ah Pasian kiang zuan ni. I haksa i sak phial leh zong tua teng khempeuh hong zawhpih ding. Tua na dinmun haksa na sak leh zong tua na dinmun a tung zo lo mi tampi tak om ahih manin nang le nang tha na lak siam ding thupi peuhmah ding. Tua na dinmun na lung a kiat khak zenzen leh tua nang dinmun a tung nuam a hanciam, a hanciam mahmah. Zingsang nai 1, nai 2, zan thapai a passport ngan a kigual mi tampi om lai zen a cih mate. Tua pen ei lam pan i puakdan i siam ding, tua hi leh i haksatna i puakdan siam leng hong nuam ding e maw. Tua ahih manin ah kuamah tek i lungsim kep siam ding, Pasian hoihna mu ding. Hih 2023 bang tun kha khat bei ta. Hong pai lai ding hunte na vision tampi om lai ding ahi ve maw. Tua teng khempeuh zong na vision a gol level tua kikal ah na step haksa semsem ding, tua teng khempeuh na zawh nading Pasian in ah tha hong guan ding hi. Nang kia hi lo hi teh, nang kia hi lo hi teh, nang kia Pasian hong paisak lo hi, hong nusia lo hi. Na haksat laitak nang hong ompih, na gei-ah Kha Siangtho hong ompih den hi. Tua pen na hopih ding. Pawlkhat ten thu ngen, kammal hoih tata pulak nuam daudau thei e maw. Tua kammal hoih zong thupi mah ahih hang na lungsim panin ah tua na lungsim tawng panin ah Pasian na hopihna pen Pasian i deih penpen. Tua ahih manin ah i haksatnate hoih taka a bangci ding a hih siam ding, lungkiatna zomsak het kei ni, i lungkiasak kei ni, hanciam ni, tha la ni, ei le ei tha la ni. Lungkia ni ci leng lungkiat nading tam lua, i muh khempeuh lungkiat nading vive. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh hong zawhpih ding, gualzawhna hong pia, hong pia ding lampi hong honsak khin Pasian nei hi hang ci mate. Tua teng ken tuni takin ah hong hanthawn hi ing ei. Lungdam peuhmah ei, na vek un ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Lungdamna tawh khutbekna khatvei pia lai ni maw. Lungdam peuhmah ei, Sia Khup, hih bangin ah nangmah i nuntakna tawh hi ta leh Pasian kammal tawh hi ta leh mate kicing kim takin ah maw, Pasian sathau hong nilhnate hangin ah zong, hih bangin nang kiang panin ah ko ka sangkhak thuphate uh hangin ah lungdam thu hong tangko mahmah ung. Zing ciang nang zong hun na zak ding mate, na pawlpi hi na Japan ah a thupi penpen, a manpha penpen zong pen hun hi mate, tua hun pen nangman ah hih bangah itna tawh nong hawm manin ah lungdam thu a thakin ah ZCC khangnote tangin ah zong tangko ung. In ah hih bang tuni takah a pau in hong kah thei mate, ei ZCC khangno khat ciat ten zong eimah i nuntakna, i nuntakpih ding, i thalak nading hi ding cia zong hong um ing in ah, hih tuni hong pai khak loh hang maw, online pana zong live a kilun hih manin ah leitung mun tuam pana hong en kha hi khangno a kuamah ciat a dingin ah hong piak Pasian i kammal hi ci-in ah manpha in sang in ah, lei a kiasak lo a mate, i zak siam ciat nadingin ah hanciam a Pasian tawh pai khawm in kem siam ciat ni maw. Kei zong pen hih kammal bel keima ding hi lian hi ka cihna khat pen tulaitak ka lung ka khensat zawh nai loh khat om in ah zong hih nuam mah napi in ka kizawh loh keina khat om in ah, tun siapa hong gen mah bang lian ah hih pen na lungsim in haksa a sa hiam, a taktak haksa mah hiam cih ciang kei phadeuh pen bang zong pen khat veivei lungkham lua ka hih ciang ka nu bangin bang lungkham bat laklak na hia ci a hong tai thei zel hi na. Tua dan ahih ciangin aw lungkham cih pen mate i ngaihsutna hangin ah haksa i sak kha hi mah zen ding hiam cih mate. Tua na kammal nong gen pen keima a ding ngiat hi ci-in ah zong sang siam mahmah in ka lungdam peuhmah. Tua bek tham lo Japan ah zong cih mah bangin ah lawm le gualte lakah zong mental health pen mate tulaitak a leitungah kigen mahmah in ah maw, bangbang hi leh eimah i mental health pen first choice a i koih ding hi cih bangah kigen a kitangko hi na, ahih hang eima a ding pen a tak Pasian in mah paunak lakah mate tu zawh kum tampi, kum tul bangzah pekpek a Pasian in ah hong gen khitsa kammal hoih mahmah pen Lai Siangtho sungah om in ah mate, tua pen hong mukhiasak in ah hong phawksak in ah maw, amah i nuntakna tawh zong hong gen thei siapa tungah zong lungdam mahmah hang, phawk den ciat ni cih khat vei hong hanthawn kik lai ning. In ah tu in ah a tawpna lam zong a hun zong pai ta ahih manin a tawpna lam pai nuam ahih manin ah tuni mate hih dan a thu hun hong pia, thu hong gensak ahi siapa le siapa i innkuan innkuanpih te ciang siapa pawlpi tungah maw, lungdamna tawh thupha piakna, tua khit tak ciangin ah hih hun teng khempeuh khupna, tua teng khempeuh pen eimah ZCC pawl uk siapa maw, hong pawlpi kem siapa, siapa un hong neihsakna tawh mansak ni. Tua khit tak ciang hun a nei lai teng pen hun nei lai hi a le maw, part 2 ci dingin ah, tua part 2 sunga kiho nuam teng kiho theihna ding hun khat hong ni mate. Tua le siapa un in ah tawpna thungetna le siapa, Sia Zam Tuang tungah thupha piakna hong neihsak in la maw. Topa Jesu min tawh hong zawn hi pah ni. Amen. A vanglian Pa Pasian lungdam ung, tuni takin na tapa Sia Tuang tungtawnin ah nangmah kammal nong pulakte, leitungah ka tuah thu Topa lungkiatna, ka lungkhamnate uh panin ah phu zo loin, ko le ko in ah hanciam ta leng hih zawh nawn lote lungkiatna nong zui thei a, tua lungkiatna ka ngah uh tak ciangin mihingte nuntakna lei-ah puakcip in ah cihna hong thei lo na om thei ka hih manun, tua ma in ah ka lungkiatna uh kuan hong puaksak zo ding a, ka lungkhamnate uh kuan hong puaksak zo ding cih tel in ah ka lungsim uh kemsiamin, ka van uh a gik leh zong a gik pen mah kei tungah hong suan un. Keiman tawldamna ka hi hong ci Pa Pasian tungah a suatdan siamin, nang kong puaksak khit uh ciangin la kikkikte hi nawn loin lungsim tangzang takin a kalsuan siam ding leh, tuni-in ah Topa a diakdiakin na tapa tungtawnin thu ka zak mah bangin ama innkuan sungah zong haksatna tuamtuam om, kim le pam panin hih leitung tua bang a bidan tawh ahi zongin, tua hi loin ah leitungah nopsakna ka nuihnuih sung mah zong haksatna ci ahi zongin, Pa Pasian ka lungdam mahmah nading uh tu laitak bang amau nupa thupha na piakna, a zi in naupai lelhnate zong Jesu min tawh Pa Pasian tawldamna hong piaksak in ci-in kong ngetsak uh a, a lungsim ah van gik buaina, a pumpi tungah van gik, tuate khempeuh kha sungah tawldamna ngah ngiatin, Timote, nang na lungkham kei ding hi ci-in Paul in a lai-a tat kawmin, Jesu Gumpa Lunpa sangte in nausuah gimna tuak lo ding cih kammalte zongin, a suah ciangin zong gimna haksatna tuak kha het loin cidam takin hong suakin, nau nangmah minthanna a suah nadingin zong pumpi kha taksa lungsim dam dingin Jesu min tawh a nu gil sunga om na ta i nuntakna thupha ka piaksak uh hi. Lungdam ung, mailam kalsuan zia dingte nangma khut sungah apsiam ding cih hong sermon na tapa le a pawlpi, a mimal, a zi a ta, a sung a pute, inn lama nutsiatte ahi zongin, inn lama pawlpite ahi zongin, pumpi kha taksa lungsim damin ah na hoihna mu-in, mailam ah zong Topa nangma hong phalna om nak leh, ni khat ni ciangin ama pawlpi ah zong khangnote tawh pai in cih bang ahi zongin, Pa Pasian kizop tuahna tuni-in ah siapa tungtawnin ah welcome na speech te ka zak uh mah bangin, kote lampang panin zong mailam hun ah kithuah toh theih nadingin Jesu min tawh kong hongin, lampite nangma minthanna hi hen ci-in, tuiphumpa Johan in kei sialtangpa ka hi a cih mah bangin Topa Kha Siangtho in hong sialtangsak a, lungsim kha pumpi kizom a na hoihna ka muh khop zel nadingun, ka neih lai uh hunte khempeuh nuamtakin apin le tu ciang nong zawhpih Jesu minin lungdam ung kong Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thu ngetsak Sia Pau Nu tungah zong lungdam ing. Tua leh tuni hun,